Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa lagi dengan gua Andi Derisman. Ngomong-ngomong, apa kabarnya kalian ya? Mudah-mudahan kalian sehat dan baik selalu. Kali ini gua mau men-unboxing sesuatu. Kira-kira apa ya yang mau gua unboxing? Oke, gua kali ini mau men-unboxing salah satu smartphone atau handphone produk lokal Indonesia. Produk lokal Indonesia itu yaitu SPC Mobile. Perasaan sebulan yang lalu SPC baru mengeluarkan seri terbarunya ya, SPC L53 Selfie. Sekarang sudah mau mengeluarkan lagi. Handphone apa ya yang mau dikeluarkan sama SPC Mobile? Mau tahu kan? Ini dia handphonenya. Ting ting. Handphonenya sudah ada di tangan saya, yaitu SPC Mobile L54 Optima Full View LCD. Kira-kira apa ya Full View LCD itu? Dilihat dari gambar depannya, semua layar depannya itu hampir semuanya layar. Ini bagian depannya itu hanya ada logo dan seri, terus di sini ada keterangan Full View LCD-nya, dan di sini ada gambar handphonenya. Sementara di sebelah kanannya itu ini ada logo dan serinya. Di sini logo serinya, di atas itu ada barcode-nya, dan di bawahnya itu ada warnanya. Tersedia dalam 4 seri warna. Ada gold, ada silver, ada black, dan red. Kebetulan punya saya ini warnanya gold. Dan di belakangnya itu kita lihat, ini ada L54 Optima 4G quad core, ROM 8GB, RAM 1GB, terus ada full view screen 5 inch, 4G, udah USB on the go, Wi-Fi dan Bluetooth, ada GPS, kamera 8 megapiksel buat front dan 8 megapiksel flash belakang ya. OS-nya udah Android 7.0 Nugget. Seperti apa sih dalamannya? Saya penasaran sih. Mari kita unboxing handphone SPC Mobile L54 Optima Full View LCD. Ya, di depan saya sudah ada kotak handphone atau smartphone SPC Mobile L54 Optima Full View LCD. Depannya mengesankan kayak warna-warni gitu ya, cerah. Free case, dibuat di Indonesia. Model L54 telepon seluler. Bagaimana kalau kita mulai membukanya? Dan ini benar-benar baru teman-teman. Mari kita buka. Ini ada SPC Care Center-nya, Jalan Gajah Mada nomor 218 FG Jakarta 11120. Ada websitenya www.spc-mobile.com, dan ini alamat SPC Care Center-nya ada di Jakarta, Bandung, Cirebon, Makassar, Surabaya, Palembang, Lampung, Tasikmalaya, Jambi, Pontianak, Bekasi, Banjarmasin, dan Medan. Cukup jelas kan ini alamat-alamatnya. Ini handphonenya. Warnanya gold. Kameranya ternyata udah mirip iPhone ya, yang vertikal bukan horizontal. Karena ini yang mau dibahas paling utama, jadi kita taruh aja dulu. Kita lihat dulu isiannya apa aja dalamannya. Kotaknya kita buka. Di sini seperti biasa ada handsfree, kabel data buat chargeran juga, kepala chargernya, buku petunjuk, ada baterai. Oh, baterainya ternyata terpisah ya. Ini dapat free case. Kita masukin semuanya dulu. Ini kita taruh dulu ya di bawah. Ini handphonenya dan ini baterainya. Karena baru nyalain, nanti dipasang. Masih segel dan masih di plastik ya. Kita lihat, kita buka. Oh, SPC Mobile L54 Optima.
letaknya seperti ini. Ini kameranya udah kayak iPhone ya, sudah vertikal ke atas, bukan horizontal yang ke pinggir kayak gini. Please fill up this mask. Kita coba untuk pasang baterai dulu ya sebelum ininya dikletek. Cara bukanya itu ada di sebelah kanan bawah nih, pakai kuku langsung dibuka, diurut dan kebuka semua. Ya, sudah kebuka. Ini untuk baterai, terus ini buat SIM 1, SIM 2, dan ini buat memory card. Cara terpisah semuanya dan lebih memudahkan sih kalau menurutku. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Sudah masuk dan mari kita pasang lagi. Tutupnya tipis banget ya, dan ini materialnya plastik gitu sih. Saya paling senang itu ternyata ini tombol on off-nya itu ada di sebelah kanan, tombol volumenya juga ada di sebelah kanan. Sementara di pinggir sebelah kiri ini kosong, di bawah lubang buat suara, dan di atas itu ada buat charger dan handsfree. Cukup enak digenggam kalau menurutku. Ini dengan lengkungan-lengkungan yang menambah dinamis handphone ini, pas sih di genggaman. Kita nyalain ya, ini tombol on off-nya. E54 Power by Android. Lama juga ternyata ini nyalanya, karena emang pertama kali ya. Ya, saya mau coba untuk mengkletek dulu ya plastik depannya. Buka ya. Wow. Ya. Ini handphonenya. Kita nyalain. Welcome. Kita pakai bahasa Indonesia aja ya. Ke bahasa Indonesia. Terus mulai. Masukkan kartu SIM. Oke. Pakai WiFi aja dulu. Oke. Ya, ini tampilan depannya. Selamat datang. Mengerti. Ini panggilannya. Ini tampilan depannya seperti ini, teman-teman. Kita lihat. Oke. Ada galerinya. Untuk home-nya, ternyata ini udah full screen. Meskipun di bawahnya masih ada space buat kayak semacam home, terus buat kayak semacam tombol back dan multitaskingnya. Di SPC E54 Optima ini lebih memilih untuk tasnya itu di full screen-nya di layarnya. Ini untuk kameranya. Mulai memotret. Kita coba fotonya. Dan ini hasilnya. Oh, ada timernya, ada foto audio, night dan filter. Cukup oke juga kalau menurutku. Meskipun bahannya plastik, tapi terasa lebih kokoh ya, dan terasa lebih enak aja digenggamnya dan pas aja. Kita dengar audionya.
lagi berada di kantor Naga Suara ya? Kita lagi recording untuk Acara ya. acara untuk di YouTube punya lah, akan rilis nanti. Jadi tunggulah. Boleh subscribe di YouTube. Ya, Naga Suara. betul. Setelah saya coba kotak-katik, handphone SPC E54 Optima ini penggunaannya cukup smooth dan lancar. Kita bisa ngelihat dari pergerakannya lumayan cepat. Kita mau melihat YouTube, telepon. Oh, di sini musik ada. Sudah ada galerinya, radio FM dan lain-lainnya. Ya, nugget. Cukup asik ya. Untuk harganya saya belum tahu ini harganya berapa, karena emang saya belum dapat bocorannya juga. Biasanya sih SPC itu kalau misalkan launching atau rilis di pasaran itu bekerja sama dengan Shopee dan ada flash sale-nya. Jadi buat kalian yang mau mendapatkan handphone SPC E54 Optima ini, nanti tunggu aja infonya, pasti ada kok di Shopee. Bisa mendapatkan handphone bagus nih, recommended, lebih enak, berlayar full view LCD-nya ini. Sementara mungkin itu saja dulu ya teman-teman. Kesimpulannya buat kalian yang mau membeli handphone SPC Mobile E54 Optima, jadi ini sangat recommended banget buat kalian. Kalau menurutku beneran recommended deh, soalnya sudah komplit semuanya, sudah full view LCD, produk Indonesia, harga lebih murah, lebih komplit, recommended banget. Kenapa nggak beli ini, betul nggak? Itu saja dulu video unboxing. Buat kalian yang mau bertanya-tanya, boleh ditulis di komentar. Jangan lupa juga untuk subscribe, like, share, dan komen ya di bawah. Thank you sudah nonton video ini. Sampai jumpa kembali di video unboxing lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.